Uria wari mubunge wa gicigo kia ubunge gia Tigania East na nandi niwe urungamirite kurwana na into bia mung'wana Gichunge Kabeabea, na ariritie gucindwa kwawe kiri kithurano kithiru. Kabeabea augite gucindwa kwao kwaumanirie na uria wari minista wa urimi Peter Gatirau Munya, aria augite kamuririe ete kiri rutere rwa Azimio na ari kurega amuciitiria kurwana nawe kiri siasa nthiru. Mukiri Mithika na rugono ruu. Mukariri iti o mbundi ekurwa na magendo uria nowe arari mubunge o Tigania East Gichunge Kabeabea, augite ucindwa kwawe kithuranone kithiru kwaumanirie nwe kuria kugwata rwang'i rwa Azimio la Umoja mbaru. Ingucokeria antu ba Tigania East nkatho nontu bwa kura miaka 5, ingigua ndinyiitie na mbugite asanti mono nontu bwa babu mpa kura. Uni ndacindirwe kura uu, ka twakararanakia na waziri urari kuo Nkirigacha, aimbira atu support Raila, ndarega. Aikwiyambura ya muntu, ambura ya ndia mauta. Ndirauma itine. Tiga ndarutite ngui. Ndarutite lui? Ndarutite ngui. Ampura muno kinya we akaraya mwari uro Eronde. Uraurirwe imbi ukwenda. Auga i kiongo kiao kia Johana, na tigaitite kurua muthuri, tigaitite kulialia, aitia kiongo. So, waziri naitirie kiongo giakwa nontu kenda twita na ara wa Azimio. Bakiaria kiathone kia uthoni bwa mukandarathi e nkuma Maurice Mugambi kana Skele ntere cia Kithio wandine ya Kithii Tigania West, Kabeabea amwe na mweyanikirira munene mantune yegie siasa obisine ya Gavana Lawrence Mutwiri, uria nowe arari manager o CDF o Kabeabea, ibameneretie siasa muno cia Tigania East. Tigania nio yumaa ikuo kia governors. Tigania nio oraire Kiraitu igwici uu. Tigania nio oraire Atirau igwici uu. Waitikiria Tigania yuraga wira ringi? So, muko, ikumenya ati Tigania yonthe ni ya East. I Tigania ire mpuru. Aa Tigania West kwina maendeleo, na mpanga iri igaiti kariku? Na nende nontu inkumenya. Na inya babu ibukumenya uni chairman wa into, wa kurwa na into bira fake. Into bira bi fake aa bikuringa ichale na kuina ndwimbo cia kirarire. Into bira fake biria bikurwa na headmaster, bikurwa na MCA, bikurwa na ekuru, bikurwa na ekuru, sio tutamaliza? Nwe PS wa Iwanda Patrick Kilemi naete arimi ba Nkandania wirigiro bwa mantu kubwa nkuruki. Kitheo is producing the best macadamia in the world. Climate ya Kitheo ni produce macadamia ya mea. Na kuu kwina ikwa, kwina irio. Tuku cionthe, munene na kwithira na akiaganisa, how can we get the best out of our macadamia? Twite kuria mithoko ya into bitu kurima, kenda antu betu bona mbeca, betha bibangite, ibangeni kiri ikundi, ibangeni cooperative, nikenda mbi into bietu biona mbeca. Itukumenya thaa ii twina mbeca, na president kumenya mantu jau, na mantu jau nio eritira ngui muthenya na utuku, nikenda antu betu bona mbeca mifukone. Mubunge o Tigania West Ndaitari John Mutunga ura kinya we ukari kiathone kii, na ikirite kabuti ewe mutubiria namba 22 kanisene cia Methodist. Mariko, I think ni 4:35 to around 41. Ndagika imwe tu. Iburirikana kanono karia riria Jesu erire aritwa bawe, "Tumeni na twite karutele kara kangi." Mugambi, wirite mwari uu wetu, ukira twite rutere ruria rungi. Na ibwega twabutharimira we piu. Bwite rutere ruriku? Untu bweta naara kukagia miombe. Ukia kuria ukiria Jesu mugambi. Icauri ciaku. Miombe ikaritwa. Kana yata lui. No mwanka turingaringe Jesu ete atia? Nontu no eka akiarwama kia miombe. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.